Anai bơni abih bang met wa, khua ƀing ƀuôn sang, anih rơjĕ hăng tơlơi đung đĭ tơlơi Jrai New Free. Kiăng kơ grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang Dega ta kơsem lăng. Laih dơ̆ng ƀing ih ƀuh kơ tơlơi mơi ră glai hăng tơlơi hiư̆m pă, tơlơi găl ƀôdah ka ƀu găl. Tơdah găl laih, rơkâo ih kah pha pơlŭm lui, kơ tơlơi thâo kơ mơi ră ruai anai. Tơdah ôh ka ƀu găl, ôh ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih ƀing lŏn tơgŭ. Laih dơ̆ng brơi mơi thâo plih kơ tơlơi pơhiăp. Laih brơi djơ̆ hăng ană ƀuôn sang, hiư̆m pă mơi pơhiăp anai pơkah phung hă. Ƀôdah kiăng đĭ piar ƀuôn sang hă. Ƀôdah kiăng pơnĕč tơdruă hă. Brơi ih pơñen mơ̆n, tơ̆ng mơ̆ tơlơi mơi pơhiăp anai mơ̆n wa. Anŭn kâo kiăng čơm kiăng tơlơi yet lĕ, ră ruai anai lĕ, anŭn ñu thâo ană ƀuôn sang ta lu mơnuih dŏ đing tơlơi pơhiăp kơ mơi anai. Laih dơ̆ng yua dah hmâo sa čô mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Tơña, rĭ kơ bruă tơlơi, lĕ gum gôp. Laih dơ̆ng tơña kơ tơpul. Anŭn ră, anai ñu ƀu djơ̆ ƀiă mơnuih ôh kơ tơña kơ tơpul. Yua anŭn ñu tơña anai, hiư̆m pă lĕ ih dŏ ih sui laih, kâo lĕ sui laih. Hiư̆m pă ih ƀuh bruă ta anai, anŭn ñu tơña yang ƀuôn sang. Kâo lĕ bruă ta anai ñu dŏng ñu nao pơ anăp. Čang či kơ mơi dŏ hơdip mơi ƀuh nao pơ anăp yơh. Ñu jing yơh. Anŭn tơlơi jing. Ñu lĕ hiư̆m pă tơlơi jing anai lĕ, hlơi ngă khua kơ ta. Ih thâo mơ̆ ƀing ngă khua, hlơi khua kơ ta. Anŭn yơh ƀuôn sang. Anŭn kâo lĕ ră anai lĕ kâo mơ̆ kâo ih dŏ pơ anai hmâo 7 thŭn laih. Kâo dŏ Việt Nam, arăng čăm ƀing hmâo 7 thŭn laih. Kâo dŏ Việt Nam kâo thâo hơčâo Viêng Pơthôm đôč. Yua kơ kâo thâo hơčâo Viêng Pơthôm, Viêng Pơthôm trŭn, tơlơi ur krao. Anŭn yơh. Kâo dŏ plơi pla dih, wa mơčăm kâo kăn thâo. Lĕ ih mŭt kâo kăn thâo, ih duyên kâo kăn thâo, mă tŭ kâo kăn thâo. Ih mŭt kâo kăn thâo, kâo ƀu thâo ôh ñu. Samơ̆ kâo dŏ plơi hơčâo, thâo mă hơčâo Viêng Pơthôm đôč. Samơ̆ kâo tơbiă rai, arăng čăm ƀing arăng kơ hĭ kâo hiư̆m pă kâo truh kâo đuaĭ kơ Thái dơ̆ng thŭn 2018. Mơ̆ng anŭn kâo ƀuh. Pô hlơi mă bruă kơ ta, pô hlơi mă bruă kơ arăng. Laih dơ̆ng. Kâo dŏ pơ anai, lĕ tơpul anai, tơpul dih kâo mơ̆ pul kâo jing mơnuih ƀuôn sang. Ñu lĕ tơdah ih mơnuih ƀuôn sang hiư̆m pă ih thâo mă bruă. Anŭn ñu lĕ. Kâo lĕ kâo ƀu djơ̆ ƀu thâo mă bruă. Bruă thâo kâo mă, kâo mơnuih, kâo lĕ jing mơnuih dŏ, mơnuih ƀuôn sang đôč. Tơpul kâo ƀu djơ̆ hmâo tơ sĕ ƀing hrăm hră ñu hmâo nê. Ƀing hmâo nê lĕ ñu hmâo trường lớp ñu. Anai yơh. Kơ kâo mơnuih ană ƀuôn sang hmâo nê hrăm hră arăng, kâo hmâo ană hrăm hră arăng mơ̆. Hmâo. Kâo lĕ jing mơnuih ană ƀuôn sang. Anŭn met wa. Anŭn ñu tơña kơ tơpul. Tơpul tơ anŭn ñu, tơpul tơ ñu hrăm hră ñu hmâo bằng cấp yơh. Hmâo bằng cấp kơ ih thâo ngă nê yơh, ngă khua, ngă mơtao anai yơh. Ih hrăm hră lĕ. Anŭn rơnŭk ta anai kâo ƀuh anai lu mơnuih sua tơpul, kiăng kơ tơpul. Hmâo mơ̆n một phần ñu pơpă ñu hiăp lĕ Yuan một phần ñu lĕ ngă tơpul lĕ arăng thâo djru brơi, thâo djru prăk kăk ruă tuăm, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ hướng mục đích anŭn lĕ ngă tơpul anŭn ƀu djơ̆ tơ anŭn. Ngă tơpul anŭn jing pơkah pô đôč khŏp khŏp đôč jing. Yua anŭn kâo tơƀuh tơlơi anai kâo ƀu lĕ, kâo ƀu lĕ, kâo ƀu ôh kơ bruă kơ ñu ngă tơpul anŭn. Kâo kiăng sa đôč. Kâo đuaĭ ră anai lĕ ƀu djơ̆ kâo đuaĭ yua ngă tơpul, kâo đuaĭ arăng kiăng mơji. Tơ kâo đuaĭ pơ Thái lĕ yua arăng sui mă trư̆ mă mơji, kâo dŏ skrư̆ hrăp yơh. Anai yơh tơlơi mơi đa 10 thŭn, đa 20 thŭn, anai yơh đa 21 thŭn. Đa djai skrư̆ mơnă đa. Pơ tơdah ta dŏ yap tơpul kơ tŭ yua ta anai djai pơ arăng. Djai đuaĭ đač. Kâo dŏ plơi kâo thâo tơpul. Anai rai pơ Thái, truh pơ Mi kơ Thái. Đaŏ lĕ đaŏ. Lĕ tơpul anai, tơpul dih, kâo tơdah lĕ abih bang sa tơpul ñu lĕ. Tơpul lĕ, bruă ñu anai kiăng ngă khua hă. Ƀôdah kiăng ngă mục sư hă. Ƀôdah ngă kơ bruă ñu. Tơ kâo pô kâo hmâo tơpul ôh yơh tơpul. Kâo lĕ jing mơnuih. Tơpul hăng ană ƀuôn sang. Tŭ tŏng yŏng đôč. Pô ƀai djơ̆ mơi bơni. Mơi ƀu hmâo Yuan pia ƀu hmâo arăng ƀuh kơ bất cứ phe phái ƀơi. Mơi jing mơnuih tự do. Yuan pia đấu tranh tự do. Yua anŭn kâo čih tơlơi pơhing anai yơh. Jrai New Free. Ƀu hmâo luč sa mơta kơ jing free đôč jing. Ƀu hmâo phe anai, hmâo phe adih, kăn ñik pô anai, kăn ñik pô adih, jing ană ƀuôn sang sa đôč, kâo lăng sa đôč. Pơ mơnuih ring gah ñu hiăp, ôh, pô anai gah Yuan lah. Hiư̆m pă ih bơni ñu, ih hiăp ñu. Ôh, pô anai gah Đê lah, hiư̆m pă lĕ ih hiăp ñu. Mơi hiăp pơpih mơnuih yơh. Pô hlơi djă bruă ƀuôn sang. Pô hlơi đuaĭ kơdŏp tơlơi tlô. Pô hlơi kiăng mơji mơi hiăp pih. Anŭn yơh ƀuôn sang. Anŭn brơi ană ƀuôn sang ta khŏm thâo pơñen. Yua anŭn kâo răng pơmă kơ tơpul. Mơ̆ ih mŭt tơpul, ih ƀu dưi ngă sa mơta kơ. Ih hiăp kiăng tơ tơpul anai, tơpul ih dŏ nao sang hră. Ih ƀu dưi pơgăl hăng arăng, ih kơ hrăm sa boh sang hră anai yơh. Hrăm abih lớp 1, ih hrăm 2, abih lớp 2, ih kơ hrăm lơ tơdơ̆ đĭ đĭ anai yơh. Anŭn yơh. Tơdah ih ngă rơgơi bruă kăn tăm lĕ, ih soh tăm. Ñu pơkiaŏ đuaĭ tăm yơh. Ñu khŏm pơkiaŏ tơpul lĕ. Anŭn kâo anai, kâo mơi anai, anai mơ̆ mơ̆ yua tơpul. Mơi lĕ đấu tranh tự do. Tơlơi djơ̆, tơlơi lĕ. Tơ abih bang ană ƀôn sang Dega ta mơi hŏk ană mơi support sang Dega. Pô hlơi ngă bruă kăn. Ƀơi anŭn mơi support yơh. Khă dah ñu hơđeh tăm mơ̆. Khă dah ñu khŏm tuan tăm mơ̆. Ñu ngă bruă djơ̆ mơi mơni yơh. Anŭn mơ̆ ƀă. Mơi thâo, ngă tơpul anŭn lĕ, sing arăng kiăng djru prăk, anai dih hmâo, ƀôdah djru brơi ƀơ̆ng, djru prăk, mơi thâo, tơlơi anŭn djru mơi thâo. Samơ̆ mơi kơsem lăng tơlăm pơdih anŭn, kơnơ̆ng pơkah gŏp đôč. Pơrơngiao kơ lĕ tơpul gum gôp đôč. Tơpul pơkah gŏp hmâo. Mơ̆ ƀă. Anŭn kơ ƀuh lŏm ta, biă ană ƀôn sang ta ka ƀu thâo krăn. Anŭn hmâo sa čô dơ̆ng ruă ruê mơ̆ng anai pơ anăp lĕ arăng kiăng mă UN Liên Hợp Quốc mă dua čô Dega ta, ngă khua. Pô hlơi, ta ka ƀu thâo jing, ta ka sem lăng lăng, ñu lĕ. Tơlơi hiam yơh. Tơlơi arăng mă anŭn hlâo dih arăng mă mơ̆ yơh, yua hơget lĕ ană ƀôn sang ta lĕ ñu dŏ Mi dih anŭn ñu hmâo. Ka hmâo pô Việt Nam thâo kơ pơdơi leh, djai leh. Anŭn tơlơi mơ̆ arăng mă pô dih pô anai anŭn, tơlơi phiăn. Tơlơi dŏ tơlơi plam sĕt mơ̆n. Tha plơi ñu rơngiă hĭ arăng ruah tha plơi mơkŏn. Anŭn Yuan pia Gia Lang. Yua anŭn yơh kơ mơi ruă ruê anai lĕ, mơi mơ̆ kiăng ôh, ayŏng adơi ta lĕ, pô dih, lĕ dih, pô dih, dih, pô dih, kơnơ̆ng pô brơi ta pô. Brơi ta hơdip lăn lai hiư̆m pă ta hơdip brơi jơhul. Ta ƀu ngă bruă ƀôn sang. Ta ih jơhul pran jua ih kah. Ih dưi gum gôp ană plơi pla. Tơdah ih kơ pran jua ih kơ trăo, ƀiă hil ană hil ih ƀu thâo gum gôp ană ƀôn sang. Yua ană ƀôn sang ih thâo. Hiư̆m pă mơnuih ƀôn sang lĕ. Mơsĕ kăn pat lu klang mơnuih lu klơi. Ih hiăp djơ̆ mơ̆ ñu lĕ ƀu djơ̆ mơ̆. Ih hiăp ƀu djơ̆ ñu lĕ djơ̆ mơ̆. Ană ƀôn sang mơ̆n. Ih ƀuh lĕ. Anŭn hiư̆m ih dŏ lĕ dŏ mơ̆ ană ƀôn sang, mơ̆ mơ̆ ñu ayŏng adơi plơi pla. Hơrơbăn hơrơbâo. Ñu lăng, ih sa dua boh mơta đôč. Ñu sa rơbăn sa rơbâo mơta ñu lăng pơ ih. Tui kơ mơi ngă YouTube anai. Ƀôdah hăng Facebook. Ñu mơ̆ čô lăng. Đa rơbâo, 2000, đa 5000, đa 10000 đĭ lăng. Ih ƀuh, ta yap mơta anăm. Anŭn ta dŏ abih bang bruă kơ ta ngă. Ta khŏm thâo kơ tơlơi hiăp hiư̆m ƀơi ñu găl. Ruă ruê hiư̆m ƀơi ñu djơ̆, pơkah anăm pơkah pô anai. Mrô sa abih bang ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Thái, dŏ Campuchia, dŏ truh pơ Mi, tơlơi yua kơ tơlơi hơdră. Arăng kiăng mơyui sang đôč. Ƀu djơ̆ kơ dŏ kiăng ngă khua. Ƀu djơ̆ kơ dŏ kiăng mơdrŏng lơi. Ƀu djơ̆ nao čar Mi mơdrŏng. Lŏn ala ta lĕ, ta mă bruă mơdrŏng. Tơdah ƀu hmâo Yuan kiăng krê. Lŏn ala ta rơngai. Ih dŏ ƀu kiăng truh sang. Ih yua ƀu dlê ƀu hrŏng răp prăk anai yơh. Lŏn ala ih čư̆ čan ih mă mai ih yua. Ƀu hmâo găn. Samơ̆ ih dŏ čar arăng ih tui mơ̆. Ih dŏ čar arăng hiư̆m pă. Ih đih rơgŭ gŭ mơ̆ng mrŏk tui mơ̆. Arăng mă. Čar arăng lĕ ih khŏm đih hmâo sang. Rŏk ƀơi lŏn ih khŏm rơngiă prăk, ƀă ia prăk mơ̆. Bảo hiểm arăng, ƀu yơh. Tui anŭn ƀă. Yua anŭn tăm mĭn ôh, ayŏng adơi ôh, pô anai nao mă bruă kơ arăng lah. Anai ta ngă tơpul anai lah, djơ̆ tơpul dih ƀu djơ̆ yua ñi kơ ta. Tơdah ta ñi kơ boh tơpul anŭn mia boh tơpul mơ̆ tŭ. Tơpul sa đôč djơ̆ anŭn, pă boh tơpul ƀu djơ̆ đăp djai abih anŭn. Anŭn brơi ta pơñen tơlơi pơhiăp ta. Brơi ta hiăp tơlơi gum gôp bĕ. Thun blan anai, arăng či mă bruă ană ƀôn sang Dega ta, hăng tơlơi kơ găl. Lĕ djru ană čar kơma ta jing mơnuih kơ phun la. Mơ̆ng anŭn kah ta dưi mă bruă. Pơhrăm ană čô ta. Leh dơ̆ng mơ̆ng ană git gai đĭ čar ayŏng ƀôn sang. Mơi pơnă nanao ayŏng adơi plơi pla. Arăng lĕ pô dih kơ Yuan tơ pô dih kơ ană năm lăng kơ ñu brơi ñu mă bruă kơ Yuan ñu mă ñu dih. Ta nao mă ta pô ta kơ nao pơ anăp yơh. Tơ kiăng hĭ ta anai pă. Anăp ñu lăng pô mă bruă Yuan ƀu hmâo kơ kơ ñu đuaĭ pơ ta mơ̆n. Đa ñu đuaĭ hĭ ta hiư̆m djơ̆ ta hil lăp djai hĭ ñu. Ñu Jrai ta mơ̆, Đê ta mơ̆, Bahnar ta mơ̆. Ƀu djơ̆ arăng ôh, ta jum pơpih. Anŭn kơ mơi ruă wir. Dŭm wơ̆t mơtam mơtam ta ƀôn sang brơi ta thâo. Pô bruă kơ đĭ čar anŭn, mơsĕ hăng ta lĕ amĭ ama, mă bruă ƀu hmâo. Anai pơtlê anai yơh. Lu anai. Anai hmâo, sapăn čô, 10 čô, 20 čô, tăp năng ta lĕ, tơngan lĕ. Lu tơngan. Mă bruă dua ƀĕ đôč. Anŭn yơh. Anŭn tơdah ih lăng ƀing ană ƀing ñu anŭn kiăng ngă sa bruă anai ñu ƀu ngă yua kơ lĕ ñu ƀuh tui kơ prăk. Samơ̆ ih thâo lĕ ñu ƀuh kơ prăk, ih kiăng anăm kiăng anăm hil kơ ñu brơi ñu nao yơh. Ta kơ nao yơh. Lip kiăng hĭn tăm ñu pă. Ƀu hmâo met, mơ̆ng anai ñu iâu met, mơ̆ng wa ñu iâu wa mơ̆n. Iâu kơ pô. Mơ̆ng anai ñu đuaĭ glaĭ ta mơ̆n. Kiăng mă bruă hơbĭt ta mơ̆n. Ƀu yơh. Anŭn ană ƀôn sang Dêga. Mơ̆ng anai anăm wañ, anăm lăng, anăm hil, anăm lĕč ƀôh kơ ñu. Brơi ñu nao mă bruă Mi tŭ, mă bruă Prăng tŭ, mă bruă Yuan tŭ, nao bĕ. Kơ nao pơ anăp Việt Nam nao kơ tơ̆ng kơ ană ƀôn sang Dêga tŭ. Anŭn kah arăng thâo yơh gleh. Tơpul ană ƀiă anŭn. Ih mă bruă tŭ kơ lŏn sang anŭn huă asơi hiư̆m pă să čơ ñăm. Lu ană ƀiă anŭn ñum ta mĭn tơngan huă. Bruă ƀing čar hmâo pha riam. Hơnai ƀiă đôč lĕ, hmâo mơnuih lu mă pơdih anŭn. Kơ kiăng bruă anŭn hiư̆m pă. Djăp djang ta yơh. Lu mơnuih hmâo hmač tăm, ƀut. Anŭn mơ̆n tơlơi čơm tơnŭn ayŏng adơi met wa, khua tơm ƀôn sang, Jrai New Free, čih tơlơi lĕ, hmâo mơnuih mơ̆ng tơm, mơ̆ng lu.